Qırım. Bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler. Hayırlı aqşamlar olsun. Ramazan bereketi programmasını seyir etesiz ve siznen beraberlikte men, Seytumer Seytumerov. Ramazan ayınıñ aman-aman sekizinci künü soñuna kelmekte ve bugün bu programmamızda şükür aqqında laf alıp barmaq ister edim. Yüce Rabbimiz Öz Kitabında bizlerge buyurğan, Eger de siz maña şükür etseñiz, men sizge daa da çoq bererim, degen. Ya eger de siz şükür etmeseñiz maña, meni azabım qaviydir, şiddetlidir, degen. Ve hadis-i şerifte Peyğamberimiz aleyhi-s-salâtu ve-s-selâm degen, Sizden beter olğanlarğa baqıñız, sizden yüksek ve sizden de güzel olğanlarğa baqmañız. Ve böyle yapsañız, o sizge Allahnıñ nimetlerini körip şükürdar olmağa yardım eter, degen. Allahu Teala bizni öyle yarattı ki, biz ne qadar nimetlerniñ saipleri olsaq bile, yazıqlar olsun ki, bazı vaqıtları şeytan öz vesveseliginen bizim közlerimizni qamaştıra da biz bu bütün olğan nimetlerini körmeymiz. Ve Ramazan ayında bu bizge daa bir fırsattır, yañıdan özümizge, öz etrafımızğa, öz mal-mülkümizge, sağlığımızğa ve ilâhre baqıp, Allahqa şükür doğrusından etmege. Ve şimdi biznen canlı bağda Ülemalar Şurasınıñ yolbaşçısı Suleyman oca Hayrullayev. Selâm aleyküm, Suleyman oca, hayırlı aqşamlar olsun. Aleyküm selâm, sizge de hayırlı aqşamlar olsun. Suleyman oca, bugün seçtik mevzunı şükür aqqında ve menimce müim bir mesele. Yazıqlar olsun ki, epimiz öyle vaqıtlar oladır ki, şükür etkenler kibi özümizni alıp barmaymız. Ve keliñiz, bu ay bu qıymet aqqında, bu hususiyet aqqında da tüşünip alayıq. Ve ne meraqlı ki, Allah subhane taalâ Baqara suresiniñ Ramazan ayetleri bar anda, 183-nci, 187-nci ayetler, ve bir ayetniñ soñunda Allah subhane taalâ böyle buyura, Demek, orazanı tutıp, Ve litukmilul iddete ve litukebbirullaha alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Eger de siz bularnı yapıp, kerek olğan künlerni keçirip, meni tebriklep, bayram qarşılap, işte, keçseñiz, Belki de siz şükür etersiz, dey. Meraqlı ki, ne içün, demek, Ramazan ayı, oraza bizni şükürdar ete bilemi? Bismillahirrahmanirrahim, salatu vesselamu ala Resulillah. Elbette ki, er bir musulman Ramazan ayında şükür etmege ögrene. Ya da Allah'ın nimeti ne qadar insanğa yüksegini alınay. Çünki Ramazan ayı bu pek balaban medresedir ve şükür olmasını insan Ramazan ayında ögrene. Çünki Ramazan ayında orazayı tutqan vaqıtta insan suv içmeye istey, aşamay istey ve o vaqıtta o insan alınay ki, Allah subhanehu ve teala bu insanğa nimet verdi, şimdi iftar vaqıtı kelse, bu Allah'ın nimetlerini insan aşamaya ve içmege olur inşallah. Lâkin bazı bir insanlar var ki, fuqare ve miskin insanlar, olarıñ imkâniyeti suv içmege isteseler da imkâniyetleri yoq ve öyle da Ramazan ayında iftar yapmağa isteseler ki, yapıp olamazlar. Onıñ içün Alla Subhane ve Teala bizlerge Ramazan ayında şükürdar olmasını bizden istey ve bizlerni ögrete bu şeyge. Ve asıl da Quran-ı Kerimniñ ayetlerine baqsañ, çoq yerlerde Alla Subhane Taalâ buyura ki, misal, Velâkinne ekserehum lâ yeşkurûn ve buğa oşağan ayetler, demek, amma insanlarnıñ çoqusı şükürdar degiller, dey Allah. Asıl da, ne içün insanlar öyle alğa dalalar? Aqiqaten sayıp baqsaq da, Allahnıñ bizge bergen nimetleri pek çoqtır. Amma ne içün insan şükürden uzaqlaşa? Elbette, bu, bu şey imannen bağlıdır. Çünki Allah Subhane ve Teala dey ki, Quran-ı Kerimde, Allah'ın sizge nimetini isaplamağa isteseñiz ki, yapıp olmasıñız. Yani Allah'ın insanğa o qadar çoq nimetler var ki, insan bu nimetlerni isaplamaya istese, yapıp olmaz. Ve er bir insan Allah Subhane ve Teala Quran Kerimni bizlerge endirdi ve Peyğamberimizi bizge iberdi, bizlerni ögretmek içün biz şükürdar olmağanınıdır. Çünki tekim insan Allah'ın Allah'a şükür etse, o vaqıt tekim insan Allah'ın nimetini duyar. Ve bu, bu mesele imanen bağlıdır. Misal içün, baqın, biz Allağa şükür bugün turdıq, közlerimizi açtıq, nefesni almağa imkâniyetimiz var. O vaqıtta bu nimetni duysaq ki, körsek ki ve desek ki, Ey Allahım, saña şükürler olsun ki, o vaqıtta bu insan Allaha daa da yaqın ola. Lâkin bazı bir insanlar ki, ne qadar nimet, Allah'ın nimetlerini duymasa ya da oña kelmese, o vaqıtta bazı bir insanlar deyler ki, bu men yaptımmı? Ve o vaqıtta bu insan Allah'a şükürni ne olğanını ebet bilmez ki. Çoqusı insan dey, mesal içün para qazandı, ev aldı ya da araba özüne aldı, ya da bir balaban vazife özüsine yani nasip oldı, dey ki, bu menki. Yani men bir bilgili insan, bilgen insan, onıñ içün men bunı qazandım. O vaqıtta bir insan, öyle aytqan insanı, o vaqıtta Allah'ın nimetini duymay ve unuta. Ve o vaqıtta şükürdar olmay. Çünki baqın, misal içün, Allah Subhane ve Teala Quran-ı Kerimde faraon aqqında ve onıñ dostlarınıñ aqqında ne dedi ki? Episi olar dediler, Allah olarğa baylıq berdi, lâkin olar ayttılar ki, men bayım, çünki men bilgili insanım. Men bayım, çünki men qazanmağa bilem. O vaqıtta bu insan özüniñ kibirliğini körsetse Allaha, o vaqıtta bu insan şükür olğanını bilmez ve şükürdar Allağa olmaz ki. Bu mesele imannen bağlı. Ya asıl da böyle şükürdar olmaq içün, bu bütün nimetlerni añlamaq içün bizge ne yardım ete bilir, Suleyman oca? Siz eñ baştan Peyğamberimizniñ hadisini aytıp keçtiñiz. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, Senden az olğan insana ya da senden ifaq olğan, ifaq, ifaq olğan meselesi, yani senden fuqare insanğa baq, yani senden az olğan insanğa baq, sizden büyük insanlarğa baqmañız, Peyğamberimiz dedi. Çünki sen, misal içün, körseñ ki bay insannı, Er vaqıt baylığını qıdıracañ, er vaqıt aytacañ ki, mende yetmey. Men isteyrim, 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 istegin iç bir vaqıt bitmez. Ve o vaqıtta Allah'ın nimetini duymasıñ. Lâkin fuqare insanlarğa baqsañ, senden az o insanlarğa baqsañ ki, sen körersiñ ki, dersiñ, Ey Allahım, sen o qadar maña nimet verdiñ. Misal içün, insan hasta insanğa baqsa, misal içün, hasta insanğı ziyaret etse ve onıñ ahvalını körse ki, o vaqıtta dey, Ey Allahım, saña şükürler olsun, sen maña sağlıq verdiñ, sen maña imkâniyet verdiñ. Lâkin insan, yani başqa bir insanlarğa, bay insanlarğa, varlıq olğan insanlarğa baqsa ki, Tek olarğa baqsa, o vaqıtta er vaqıt özüniñ olğan Allah vergen nimetini insan duymaz ve er vaqıt deycek ki, mana aztır, aztır. Baqın, mesal içün, qonşular. İnsan ev qurdu. Onıñ, mesal içün, bir qatlı ev. Onıñ qonşusı iki qatlı ev qurdu. Daa da bir qonşusı üç qatlı evni qurdı. Bu, bu insan, bir qatlı insan ne dey, men de qurayım, men qurıp olmazmım? Qurmaya başlay. Qurmaya başlağanda, başlağan vaqıt imkâniyeti yetmey, oña ağır ola. O vaqıtta ağlanmaya başlay soñ ve o vaqıtta ağlanmaya başlağan soñ, Allah'ın olğan ona nimetini duymay ve şükürdar olmay. Onıñ içün er vaqıt insan Allah'a şükürdar olmaq içün fuqarelerge baqmaq kerek ve bu er bir insanıñ ondan az olğan insanlarğa baqmağa kerek. Ve elbette ki, daima aytmaq kerek ki, Ey Allahım, Men saña şükürler etem, mana men ayaq üstüne duram, men körmeye imkâniyetim var, işitmege imkâniyetim var, bu sendendir. Ve sen menim Rabbim, men seniñ quluñ. Öyle insan dese ki, er vaqıt Allah'ın nimetini duyacaq. Çoq sağ oluñ, Suleyman oca, bu meseleni añlatqanıñız içün. Hatırlatam, biznen canlı bağda Ulemalar Şurasınıñ yolbaşçısı Suleyman oca Hayrullayev bulundı. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve bilemiz ki, yaqın vaqıtte Moskvada böyle apellâtsion mahkemesi keçecek ve Krasnogvardeysk gruppasınıñ mabüslerini mahkemesi olacaq ve buğa bağışlanğan büyük onlarda dua, iftar olıp keçken, bu siyasiy mabüslerniñ qorantaları toplaşıp dualar etken Allahqa bu mesele çezilsin dep keliñiz, nasıl keçkenini seyir eteyik. Bugün mına Reşit ağanıñ evinde iftar bar eken, teklif ettiler, keldik. Sayğılı ve ürmetli cemaatımız, tutqan orazalarıñız hayırlı ve mubarek olsun. Biz de kelip mına iftarğa qoşuldıq. İftardan ögüne Yasin oquldı. Bütün keçmişlerge bağışlanıp, bizim bütün mahbüslerimizge tez vaqıtte qaytmasına bağışlanıp ve tınçlıq, emanlıq olması içün. Men balabandan balaban teşekkür bildirem bu merasimni teşkil etken adamlarğa. Allah hayırlı tarafını, hayırlı niyetlerini hepsini yerine ketirmesi içün. Eyiliklerde körüşmek qısmet olsun cümlemizge. İşte, Allah Taalâ yapqan dualarımıznı bizim vatandaşlarımıznı qabul eylesin de, bu mabüsler ve bütün diger mabüsler tez vaqıtta evlerine qaytıp epimizni quvandırsınlar. Ve bu zulüm ketirgen halqımızğa devlet kelgeni kibi yoq olıp ketsin. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve bu aqta meraqlı ki, Quran-ı Kerimde çeşit türlü ikâyeler bar. Ve şimdiki dünyada böyle özüni. Allah kibi sayğan, böyle küç saibi sayğanlar kibi evelde de bar ediler. Ve böyle padişahlardan birisi bu Nimrud. Bazı rivayetlerge köre, Nimrudnıñ mülkisi, tsarstvosı, demek, eñ balabanlardan edi dünyada ve o, onı padişahı edi. Ve bu Nimrudnen İbrahim aleyhisselâm peyğamberimiz subetleşken. Ne aqqında, keliñiz, diñleyik. Selâm aleyküm, sayğılı cemaat! Biz mına Ramazan ayına da yetiştik. Bu ay doğruyı ve doğrudan egri ayıruvın açıq delilleri olğan Ramazan ayıdır. Ramazan ayıñız mubarek olsun! Yani Ramazan ayı Quran endirilgen aydır. Ramazan ayında Quranı çoqça biz oquyışımız kerek ve Quran ögrenmeye tırışışımız kerek. Yani men bu bugün isteyim Baqara sureniñ 258-nci ayetini açıqlamayım size. Yani bu ayette Allah subhane ve teala bize bu ayeti körsetiy ki, bu Nemruttan İbraim aleyhisselamın arasında olğan dava aqqındadır. Yani biz bilişimiz kerek Nemrut kim? Nemrut bu kâfirdir. İbraim aleyhisselam Nemrutnıñ vaqtında yaşağan ve İbraim aleyhisselamın boyunıñ borcu edi bu kâfire Allahnıñ kimligini añlatmaq. Ve bu kâfir dedi ki, Ey İbraim, seniñ Allahıñ kim? İbraim aleyhisselam dedi ki, Menim Allahım hayat berici ve can alıcıdır, dedi. Nemrut dedi, Yoq, o men hayat berici, can alıcı. Ve çağırttı eki insan, o insanlardan birisiniñ canını aldı, öldürdi yani, a ekincisiniñ can, hayatını qaldırdı. Ve öylelikten bu Nemrut istedi ki, körsetmeye, yani, yani kendisini Allah sırasına qoydı. Amma İbrahim aleyhisselam Allahnıñ yardımından, İbrahim aleyhisselam pek aqıllı insan edi, yani o peyğamber, o Halilullah, o Allahnıñ dostu. İbrahim aleyhisselam dedi ki, Allah güneşi çıqarıy ve ğarba kirdiriy. Sen ğarptan çıqar güneşi, dedi. Ve o, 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 o yerde bu Nemrut şaşmaladı. Şaşmaladı ve bir şey yapalmadı. Bu bize neyi körsete, sayğılı cemaat? Bu bize körsete, yani Allahnıñ kim olğanını ve insannıñ kim olğanını. İnsan bu bir muhtac yaratılğan şeydir. Ve insan çoq düşünmey, yani bir baylıq tüşse, bay olsa insan, yani mal-mülkü çoqarsa, insan bozulay ve bu Nemrut kibi kendisini Allah sırasına qoymaya başlay. Amma aksine Allah, o yaratıcı. Yani Allahnıñ sıfatı, o yoq şeyden yaratır. Allah, o bütün kainatı yaratqan, dünyayı yaratqan, bizleri yaratqan, hayvanları yaratqan, ösümlikleri yaratqan, deñizleri yaratqan, dağları yaratqan. Ve bizim içimizdekini de Allah Teala biley, bizim istegen şeylerimizni. Yani Allah, o öyle kimsedir, o bir kimseye ve bir şeyge muhtac degildir. Allah o birdir ve biz, bizi yaratqan, biz Allah'a hızmet etişimiz içün ve Allah'ın emirlerini becerişimiz içün. Amma da bu Nemrutqa oqşağan zalimler şimdi var ki, bile er zaman olğan olar. Kendilerini Allah sırasına qoyaylar. Onıñ içün mana Allah Teala bize bu Quran-ı Kerimde yani bildirey. İbrahim aleyhisselam kimdi? İbrahim aleyhisselam bir, bir Allah'a inanan peyğamberdi. A Nemrut kimdi? Nemrut bu bir kâfirdi. Amma soñu ne oldı Nemrut'un? Nemrut onı Allah Teala ğayıp etti. Bir çirki yolay, bir çirkiniñ küçünden Allah Teala Nemrut'u ğayıp etti. Ve soñunda Allah Teala Quran bu ayette dey ki, Allah hainleri, yani zalimleri hidayet yoluna alıp barmaz dey. Sağ ol cemaat, bu Ramazan ayındayıq şimdi biz, bu ayda biz Nemrutke, Nemrut'a oqşamayıq. Yani biz yaşlığımızda, biz qartlarımızdan eşitiydik, bizim baba-dedelerde öyle laf vardı, bu insan Nemrut insan dey, bu insan Nemrut insan deyler de, bir yahşı ameller yapmağan insanlar. Yani biz öyle insanlara oqşamayıq. Biz oqşaşımız kerek, mana Peyğamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellemğa. Peyğamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem bize doğru yolu körsetti ve Quran ketirdi bize. Bu ay Ramazan ayında ketirdi. Ve biz bu Quran ile yaşayışımız kerek. Ve Peyğamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem sünneti boyunca yaşayışımız kerek. Allah Taalânıñ bize yibergen emirlerini becerişimiz kerek, yapışımız kerek, namazını ve orazalarını tutuşımız kerek. Bala-çağalarımızı İslâm duyğusında terbiyeleşimiz kerek. Ve öylelikten birlige, birlik ve quvetli oluşımız kerek. Sağ oluñız, sayğılı cemaat, Allah sizden razı olsun. İşte, sayğılı teleseyirciler, seyir ettik böyle meraqlı videolevhanı. Allah Taalâ Dilâver Halilovnen, Savurçı köyüniñ imamınen razı olsun, bizge tarif etti bu Quranda kelgen ikâyeni. Ve baqıñız, nasıl İbrahim aleyhisselâm, Allahnıñ peyğamberi, öz hikmeti ile bu kibirlengen insannı, kibirlengen padişahnı özüni yerine qoydı. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve şimdi biz Kiyevden Geniçesk şeerine öçip ketemiz ve anda Edem Basnayev, Geniçesk şeeriniñ imamı biznen canlı bağda. Selâm aleyküm, Edem ağa, hayırlı aqşamlar. Esselam ve rahmetullah ve berekatuh. Aleyküm selâm. Edem ağa, Ramazan Geniçeskke de barıp çıqtımı? Ramazan müitini duyasızmı? Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, amma ba'd. Elhamdülillah, Allaha şükürler olsun ki, bizler de bu bu yıl Allah'ın izniyle, elhamdülillah, bu mübarek Ramazan ayın kördik ve Allah bergen fırsatnen keçiremiz, elhamdülillah, şükürler olsun. Kelip çıqtı, elbette. Asıl da nasıl keçe ay? Sizde de bu karantin şaraitlerimi, teravihler, iftarlar keçirmege imkân barmı, yoqmı? Elbette, bu pandemiya olğanı, karantin olğanı bir taraftan da keçirile iftarlar, amma evelki kibi zaman evlerde keçirile. Meselâ, biz başlağan zamanlarda, 20 yıl, 15 yıl evel, camiler olmağan zamanlarda evde qartlarımız toplaşıp, evde iftarlar berer ediler, dua oqup, ölülerimizi añğan kibi. Şimdi şöyle de vaziyetteyiz. Elhamdülilâ, teravih namazlarımız keçiremiz, Allaha şükür olsun. Asıl da siz körgeniñizge köre, bu yılı keçken yıllarğa köre oraza tutqanlarnıñ sayısı arttımı ya da yoq? Elhamdülilâ, elhamdülilâ, pek çoq yaşlarımız orazanı tutıp başladılar, Allaha şükürler olsun. Çoqlaşa, elhamdülilâ, yıl-yıl çoqlaşa. Asıl da men bilem, böyle insanlar bar ki, kimler tüşüneler, başlayımım ya da yoq, becerip olarmı, tübünden çıqıp olarmı ya da yoq, böyle şübheler peyda olğanlar insanlar da bar. Asıl da olarğa ne aytar ediñiz, nasıl tevsiyeler berer ediñiz? Şimdi, elbette, kim bu mübarek Ramazan ayını qarşılap da ve orazasını tutmağan olsa, elbette, yazıqlar olsun ve Öyle tavsiye etem, bu rahmet, mağfiret ve cehennem azabından azat etilgen ayı ve elbette bu ayda tutıp olamamız diye insanlar böyle vesveseden qaçsınlar ve elbette yılın içerisinde bu azırlıq baqsınlar bu ayğa. Ne? Elbette Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâmnıñ sünnet orazaları bar. Ve, meselâ, üç ay, mübarek aylar başlağanda da öyle azırlıq baqmaq kerekmiz. Meselâ, bazarertesi, cuma aqşamı ve ayın ortasına üç kün oraza tutıp, öyle özümizniñ bedenimizni öyle azırlıq baqayıq. Ve, elbette, öyle maddiy yaşayışda işlerimizni birazçıq tüzetip ve bu Ramazan ayın İnşalla, ayın, ayların sultanı, çünki Allah subhana teala kelecek yılğa fırsat berecekmi, bermeycekmi, Allah bilir. Onıñ içün, elbette, tutmağan olsañız, olmasañız, ve şimdi sekizinci kün, belki, tüşünceñiz deñiştirersiñiz ve bu fırsatnı qaçırmazsıñız, inşalla. Asıl, Qorqmañ, çoq. Buyurın, buyurın. Çoqsı, çoqsı, meselâ, aytalar, suv ve aşsız olurıq, no, çıdarıq. Amma kimersi çoqsı sigaret çıdap olamamız deyler. Yazıq ki, bu şey, böyle Allah bergen bizlerge nimetten bu bir sigaret içün coyalar. Onıñ içün rica etem, yaşlarımızğa ve diger tutmağan insanlar orazasın mıqayt oluñ ve diqqat oluñ bu şeylerge. Çünki Allah bilir, kelecek yıl fırsat olurmı, yoqmı bizlere bu eñ önemli birinci Birinci qısımı Allahnıñ rahmeti, ekinci qısımı mağfireti, günahlarımız bağışlayıcı. Çünki biz aciz, günahkârmız. Elbette, yaşağanda bilip ve bilmeyip günah işleymiz. Amma eñ önemlisi cehennem cehennem azabından azat olmaq. Neye? Çünki epimiz bilemiz, ebediylikke qavuşacağız, eve qavuşacağız ve elbette eñ önemli cehennemge barmamaq içün bu bu fırsat işte Allahtan. Onıñ içün diqqatlı oluñız, cemaat. Edem ağa, asıl da Ramazan ayında siz imam olaraq nasıl tevsiyeler eder ediñiz, eñ güzel ameller ne yapa bilemiz? Asıl da çoq şey yapmaq mülkün, amma episi böyle kontsentratsiya olaraq nege diqqatlı olmaq kerekmiz? Şey, şimdi İslâm şartlarından birisi ve insan iman ettimi, tasdıq ettimi ve iqrar ettimi tilinen, ebette, bütün mezheblere köre ameller yapmaq zorunda. Amellernen bu imanını qavileştirme. Elbette, birinci, İslâmnıñ ekinci şartından namaz qılmaq. Pek önemli ve ahirette de birinci sorum namazdan olacaq. Elbette, birinci bu eñ güzel amel, insan namaz qılmadımı, qılmaymı ve niyetinde olsun ve birinciden namazın başlasın. Ondan soñra, elbette, orazasın tutıp başlasın, bu da İslâm şartlarından. Elbette, Allah'ın haqqın yerine ödesin. Ve elbette bu dünyada şimdi siz de başından aytqan kibi, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayttığı hadisinde özüñizden alçaq soylarıñıza baqıñız. Ve elbette fuqarelerimiz pek çoq ve bu fuqarelerge elbette sadaqalar bu mübarek Ramazan ayı içerisinde böyle hayır işler işlemek Allah yardım etsin ve bu işlerge diqqatlı olayıq. Elbette dinimizde Öyle ögrenip ve dinimizni kütmek tavsiye etem. Bu pek önemli, çünki bütün hayat dinge bağlı ve elhamdülillah biz musulman olaraq, qırımtatar halqı musulman olaraq, elbette, birinciden din bilgileri bilip, Quran oqumağa ögrenip, inşallah, ve tefsirlerini baqıp, hayatımızda Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere ögretken kibi öyle qullanayıq, böyle tavsiye etem bu ameller. Elbette, şariatqa köre, inşallah. Çoq sağ oluñız, Edem bey, biznen bağlanğanıñız içün. Allah Taalâ tutqan orazalarımıznı, yapqan ibadetlerimizni, cümlemizni qabul ve maqbul eylesin. Biz ise yayınımıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler, ve şimdi tafsir rubrikasına keçmek ister edim. Hatırlatam, Bu Ramazan ayı devamında biz Mülk, Tebareke suresiniñ manalarını añnamağa tırışacamız ve bugün yedinci, sekizinci, doquzıncı ayetlerniñ manasını keliñiz diñleyik. Esselâmu aleykum, sayğılı, ürmetli din qardaşlar, seyirciler! Ramazan rubrikamızğa hoş keldiñiz! Ramazan bereketi tefsir dersimizde Tebareke Mülk suresini keçecekmiz ve bu tefsir dersimizde yedinci ayetinden doquzıncı ayetine qadar açıqlaycaqmız. İşte Allahu Teala şöyle buyurmaqtadır, Estaizu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. İzâ ulqû fîhâ semi'û lehâ şehîqâ ve hiye tefûr, tekâdu temeyyezu minel gayz, kullemâ ulqiye fîhâ fevcun se'elehum hazenetuhâ elem ye'tikum nezîr, qalû belâ qad câenâ nezîrun fekezzebnâ ve kulnâ mâ nezzelellâhu min şey' İn entum illa fi dalalin kebir. Sadakallahul azim. Allah, Subhanehu ve Teala, bu ayetlerinde şöyle buyurmaqtadır. İza ulqu fiha semi'u leha. Olarnı, cehennem ehlini, cehennem adamlarını cehennemge attıqları vaqıt, olar şöyle eşitecekler, Şehiqan sözü, şehiqan, İbni Abbas radıyallahu anh şöyle buyurmaqtadır, Şehiqan sözü, eşekniñ arpanı körgeni vaqıt çıqarğan sesine benzetiy. Yani, cehennem olarnı körgeni vaqıt öyle bir ses çıqaracaq ki, olar şaşacaqlar ve qorqacaqlar ondan. Ve hiye tefur. Tefur da sözü, alimlerniñ aytqanları kibi, bir tencereniñ, bir tavanıñ qaynağanı kibi, ateşte yanğanı kibi, ses çıqarğanı kibi, öyle bir ses çıqaracaqtır. Tüşüniñiz ki, öyle bir ses olacaq ki, cehennem adamları onı körgenleri vaqıt o qadar qorqacaqlar bunı, o qadar şey yapacaqlar ki, cehennem olarnı çağıracaqlar, Keliñiz, keliñiz, men sizlerni yeñcem, aşaycam, yaqacam sizlerni, keliñiz! Yani böyle bir qorqunç bir vaziyet olacaqtır o allarda. Soñra Allahu Teala devamında şöyle açıqlay, Tekâdu temeyyezu minel gayz. O cehennem ateşleri, o cehennem alı öyle bir şey yapacaq ki, öz-özünden, yani cehennem açuvlığından dolayı öyle bir şey olacaqtır, parça-parça olacaqtır. Yani cehennem öyle bir özüni kösterecek ki, sanki o patlayacaq kibi kibi olacaqtır. Yani mında Allahu Teala cehennemniñ tasvirini yaparken insanlarnı qorqutmağa çalışıy. Yani siz bu dünyada yaşaysıñız, hadi düşüniñ ki, yarın neler olacaq, yarın o künge kelgeniñiz vaqıt, o cehennem alına kelgeniñiz vaqıt öyle bir öyle bir alğa olacaq olacaqsıñız ki, Cehennemniñ ne qadar qorqunç bir vaziyette, ne qadar öyle azametli bir şekilde insanlarnı özüne çekecegini siz olardan köreceksiñiz. İşte Allahu Teala bizlerni bu dünyada cehennem, cehennemniñ alından qorqutacaqtır. Allahu Teala devamında şöyle ayta, Kullema ulqiye fiha fevcun. Cehennem adamları, yani cehennemde yanacaq adamlar fevc-fevc, yani bir grup-grup kelgenleri vaqıt, cehennemge atılğanları vaqıt, se'elehum hazenetuha, olardan zebainler, yani cehennem melekleri sorayacaqlar, Elem ye'tikum nezir, sizlerge, acaba, Peyğamberler, uyarıcılar kelmedimi? Bu cehennemniñ alından qorqutqan dünyada peyğamberler kelmedimi? Öyle bir sualler yapacaq. Yani mında aslında Fahruddin er-Razi şunı añlatmağa çalışay, açıqlay bu ayeti. Yani olarnıñ alı, yüzleri qap-qara olacaqtır. Olarıñ utanç şekilde yaşayacaqlar o alını ve o allarda, zavallı bir allarda Fahruddin Razi ayta ki, Allahu Teala bunı olarğa bir ayıplama şeklinde olacaqtır. Yani insanlar içün adamlar bir yaramaylıq yaptılar, o adam o allarda utanç şekilde keldiler cehennemge, bir de melekler olarğa sorayacaqlar, sizge bu allarğa kelgeni vaqıt, sizler dünyada eken sizlerge kimse añlatmadımı? Yani siz ne, ne yaptıñız ki, bu alğa keldiñiz manasında. Yani bunı añlatmağa çalışıy. Bu aslında bir utanç bir vaziyettir. Alla Teala epimizni bu utanç vaziyetten qorçalasın inşalla. Ayetniñ devamında olar bu meleklerge cevap olaraq bu cehennem ehli şöyle aytacaqlar, Qalû belâ qad câena nezîr. Ebet, doğru, bizlerge Yani dünyada peyğamberler keldiler, yani uyarıcı bir peyğamber keldi ve bu cehennem azapından qorqutqan bir peyğamber keldi, ayttılar, cevap berdiler. Faqat yalıñız bizler, fekezzebnâ, biz olarnı, biz onı yalanladıq. Devamında şöyle aytalar, Ve qulnâ mâ nezzelallahu min şey, ve ayttılar ki, dünyada peyğamberlerge cevap olaraq, Biz olarnı, yani peyğamberlerni yalanladıq, peyğamberlerniñ ketirgeni qanunlarını, neday dünyada yaşamaq kerek olğanını yalanladıq. Yani Allahnıñ istegeni, istemegen şeylerni de yalanladıq biz. Yani Allahnı inkâr ettik. Devamında şöyle aytalar, İn entum illâ fî dalâlin kebîr. Bir de bunıñnen yetinmeyip, bunıñnen qalmayıp, ne yaptılar bular? Peyğamberlerniñ, yani peyğamberlerge cevap olaraq şöyle ayttılar, Siz ap-açıq bir sapıqlıq içindesiñiz, yani yolunı şaşırdıñız, yolundan uzaq, uzaqlaştıñız, yolunı coyttıñız manasını siz peyğamberler böyleysiñiz. Yani biz aslında dünyada şimdi yaşaymız, epimiz böyle allarnı da yaşaymız. Yani insan bu dünyada Allahnıñ buyruqlarını, Allahnıñ istegenini yapqanı vaqıt, emirlerini yerine ketirgeni vaqıt ve yaramay olğan şeylerniñ, yani haram olğan şeylerden uzaqlaşqanı vaqıt, biz köremiz ki, epimiz öyle bir insanlar tapıla ve bizlerge aytalar epimizge, yani sizler doğrunı, doğru yoldan uzaqlaştıñız, siz Böyle yaparken, bizden uzaqlaştıñız, biz böyle alıştıq yaşamağa bu dünyada, lâkin sizler farqlı yaşaysıñız, yani bizden ayırasıñız, bizlerni uzaqlaştırasıñız, birligimizni bozasıñız kibi sözler, ifadeler ketirmekteler. Allahu Teala bularğa misal olaraq ketire. Bu ayetlerden biz añlaymız ki, o cehennemde olğan insanlar yarın bugün özlerini yalanlarını, özleriniñ küfür olğan sözlerini, inkâr etken sözlerini olar özleri itiraf eteler, özleriniñ boynuna alalar, Biz böyle-böyle şeyler yaptıq ve bizler peyğamberlerni, Allahnıñ emir etken şeylerini de yalanladıq ve peyğamberlerni de inkâr ettik sözlerini olar özleri yarın o künlerde itiraf etecekler. Bu ne qadar bir zavallı bir iştir. Allahu Teala bizlerni, musulmanlarnı, birlik içerisinde yaşamağa, Allahnıñ istegen kibi yaşamağa nasip etsin ve bizlerni bu künlerde Ramazan ayınıñ bereketinen bereketlendirsin ve bizlerni Peyğamber salâllahu aleyhi ve sellem Efendimizge lâyıq bir, kelişken bir ümmet alına ketirsin ve bizlerni onıñ altında toplansın inşallah. Ramazan ayı bereketi hayırlı olsun, cemaat. İşte, sayğılı teleseyirciler, seyir ettik tafsir rubrikamıznı ve aqiqaten bu ayetler Cehennem ateşi aqqında eşitkende er iman etkenniñ yüregi Allah qorqu ile tolmaq kerektir ve Allah Taalâ bizni epimizni bu müşkül Cehennem ateşinden azabından uzaqlaştırsın ve bu mubarek Ramazan ayında Cehennem ateşinden qurtarılğanlardan olmağa eylesin. Ve yayınımıznı devam etemiz ve şimdi Qırım biznen canlı bağda, Seyitler qasabası ve biznen molla ve faal Server Temirkalâyev canlı bağda. Selâm aleyküm, Server bey. Aleyküm selâm ve rahmetullah ve berekâtuh. Hayırlı aqşamlar olsun. Ramazan ayında bulunamız, Server bey. Asıl da duyğularıñız nasıl? Allağa soñsuz şükürler olsun, Allah Taalâ bizlerge nasip etti bu mubarek Ramazan ayına sağ-selâmetlikte yetişmeye. Duyğularımız, ebette, elhamdülillâ, pek yüksek aldadır. Çünki bu merhamet ayı Allah tarafından indirilgen Quran-ı Kerimniñ ayıdır. Em de bizler, elhamdülillâ, bu mubarek ayda Allahnıñ emirlerini yerine ketirmege daa ziyade tırışıp, Allahnıñ indirgen kitabını oqup, yüreklerimiz, elhamdülillâ, canlana desek, küçlene desek, yeri olacaqtır. İşte, böyle keçiremiz, elhamdülillâ, bu mubarek Ramazan ayını. Asıl da siznen, menimce, böyle Ramazan ayınen bağlı müim meseleni muzakere etmek ister edim, çünki, menimce, bu aqta bazı eksikler bar bazı bizim vatandaşlarımızda. Allah Teala Ramazan ayetlerinde buyura, Estaizu billâ, Ve alâ-llezîne yutîqûnehu fidyetun ta'amu miskîn. Ve eger de olar Oraza tutmağa küçleri yetmegenler bir faqır toyacaq qadar fidye bersinler, dey Allah Taalâ. Ve birinci sualim, asıl da küçleri yetmegenler, dinimizge köre bu kimler sayıla? Kimler, demek, oraza tutmamaq aqları bar? İşte, bu sualniñ cevabı bölmek lâzımdır desem, misal içün, adam oraza tutmay, yolcu olğanı içün. Amma evge qaytıp kelgenden soñ, boynu borcğan, borcu olğan orazanı yerine ketirmek kerek. Misal içün. Amma öyle insanlar bar, dereceleri başqa. Nasıldır? Bu, böyle hastacan adamlar. Hastacan adamlar, hastalıqları uzaq böyle çıqqanda, çoq hastalanğan adamlar, böyle adamlarnıñ işte Allah tarafından ruhseti bar, öyle adamlar orazasını, misal içün, tutmaylar ve öyle adamlar Allahnıñ emirlerine köre fuqarelerin aşatmaq borcludırlar. Ve asıl da keçken yılları daa bilem ki, Qırımda olğanım vaqıtları, işte qartlarımız kim oraza tutıp olamay ediler, bu fidyeni bilip, işte adamlarnı, misal olaraq, iftar keçirtip aşay ediler. Ve amma bu ayette nege diqqat, diqqatımız celp etile, taamu miskin, demek, er bir insannı aşatsañ sayılmaz, demek, tek fuqarelerni, miskinlerni tapıp, olarnı aşatmaq kerek eken er kün içün. Ve endi mında sual peyda ola, miskin, fuqare insan, o kim, nasıl olarnı tapacamız bugünki künlerde? İşte, men bellesem, bu cetten adamlar yaşağan yerlerinde, köyleri olsun, misal içün, qasabaları olsun, cemaatın bile. Em de bu cemaatnıñ içerisinde kim nasıl alda olğanını da bile. İç olmağanda bilmek kerek. Em de bilip, o adamlarnı tapıp, işte öyle adamlarğa oraza tutması yengil olsun dep, yengilleştirsin dep, Allahnıñ emrini yerine ketireyim dep, öyle adamlarnı işte aşatmaq kerektir diycemiz, da. Ve aşatmaq mında ayette aytıla, bu da meraqlı mesele, aşatmaq mülkün işte bir kesek ötmeknen, bir filcan suvnen ya da işte şaşlık, pilâv ve ilâhre. Asıl da mında qararı nasıl? Demek, insan, misal, endi pek qart oldı, oraza tutıp olamay ya da çezilmegen bir hastalığı bar, tutıp olamaycaq orazanı. Demek, 30 kün oğa kerek öyle insanlarnı aşatmaq. Endi nasıl aşatacaq? Qararı nasıl? Ötmeknen suv ya da işte güzel lezetli aşlar? Çeşit türlü ola da. Endi men bellesem, Seytümer efendim, adam Allah'ın emrini yerine ketirgen zaman eñ güzel şekilde ketirecek. Mına elinden ne qadar kele, göñülinden ne qadar çıqa, Allah ögünde ihlâslı yürek ile Allah'ın emrini yerine ketirmek kerektir. Böyle eteyim de ne olsa olur dep, boş ver dep etilmeycek, çünki bu Allah'ın emri. Eñ güzel şekilinde etilecektir Allah'ın emri. Em de men, misal içün, evde nasıl aşım bar, nasıl aşlar aşasam, İç olmağanda öyle aşlar ile aşatmağa tırışacam, amma ondan da ziyadesini bermege isteycem. Allah'ın emrini eñ güzel şekilde yerine ketirmeye tırışacam. Öyle adam etmek kerektir. Öyle edecektir, Allah'ın razılığına yaqınlaşayım, Allah'ın savabını qazanayım, bu fidyeni eñ güzel şekilde bereyim dep adam tırışmaq kerektir. Bu pek büyük bir sualdir, pek önemli bir meseledir. Onıñ içün bu meselege, bu sualge qulaq asıp, Allah'ın emrini güzel şekilde yerine ketirmek kerektir. Ve mında da peyda ola sual, eger de aş aytılda ayette, demek tek aşnen kerekmi bu fidyeni bermek ya da misal sen paranı beresiñ, aytasıñ, işte bar meni adımdan işte o qadar aş da al, aşa bu menim fidyem ya da paranen de mülkün bermege. Mümkün, ebet mümkün bermeye paranen de. Paranen de mümkün bermeye. Ne qadar adamğa kerek? Oturıp aşama, güzel aşama, misal içün. O qadar işte parasını berip adamnı da aşatsañ, öyle de ola. Mutlaqa men mınası aş ketirecem de men aşım aşa dep tügül. Fidye dep işte adamın aşattıracañ ya da parasını berip aşattıracañ, ya da misal içün aşını berip aşattıracañ. Bu önemlidir, aşattırmaq. Ve Yazıqlar olsun ki, orazanı nasıl balaban sevapları bar, kim o tuta orazanı, amma kim orazanı tutmay da, onı balaban, büyük bir günası bar. Asıl da, böyle insanlar bar ki, bir kün orazanı bilip te tutmağanıñ cezası, aytalar, 60 kün oraza tutacaq ya da 60 fuqareni aşattıracaq. Ve eger de insan, misal, istemese tutmağa orasanı, ayda, 60 adamı 30 kün bir-birine qoşasıñ, 1800 ola, altmışqa otuznı çoqlaştırsañ. Demek, men 1800 adam aşatsam, demek, maña oraza tutmama, tutmağa olmama imkân bar, demek fikirine ne dersiz? O, bu pek müşkül fikir, pek yañlış fikir. Kimin aldatmağa tırışa? Allah Teala Quran-ı Kerimde Şehru Ramazan ellezî Allah Teala Ramazan ayında yol kösterici kitap indirdi dep ayette yibere Allah Subhanehu ve Teala. Ve bu yol kösterici kitapta Allah Teala özüniñ emirlerini bizge bildirdi. Ve bu emirlerge köre, Ya eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus-sıyâm, Allah Teala bizlerge buyura, Ey iman etkenler, sizlerden ögne olğan qavmlarğa farz qılındığı kibi, Ramazan ayında orazañız sizlerge de farzdır, dey Allah Teala, belkim de taqva sahipleri olursıñız. Allah Teala kösterdi, Adam Ramazan ayın oraza ile keçirecek. Küç-quvetli, sağ-selâmetlikte olsa adam, E, men boş berem, men tutma istemeyim, adam aşattıracam dese, bu yañlış fikirdir. Çünki adam aşattırmaq, qaren aşattırmaq, bu çaresi olmağan, istey adam tutma, amma hastalığı öyle büyüktir ki, tutıp olamay. Endi napayım men? Nasıl men bir yolum bar bu emrin yerine ketirmege? Mınasa böyle bir yol bar. Misal içün, adam aşattırmaq. Amma adam sağ-selâmetlikte, küç-quveti yerinde olsa, misal içün, adam men istemeyim tutma, men adam aşattıracam dese, bu pek yañlış fikirdir. Ve Allah Taalânıñ emri oraza ile keçirmek Ramazan ayı. Böyle amma sa para bereyim de aşattırayım dep, bu yañlıştır. Çünki Allah, bizim Yaratıcı Rabbimiz, O, qanun indirgen ve o qanun yerine ketirmek içün Allah tarafından indirilgen ve bizler qul olaraq Allah'ın emrini birden yerine ketirmek kerekmiz. Semi'na ve ata'na, gufraneke Rabbena ve ileykel. İşittik ve mına etemiz, Allahım. Öyledir, öyle alda qul olmaq kerek. Amma böyle Allah'ın emrine boş ver, qulaq asma, bir şey olur dep keçirse, bu adam özün Allah ögünde pek bir qıyın vaziyetke keçiredir, ağır vaziyetke keçiredir, em de sorumlu olacaq, Allah ögünde sorumlu olacaq. Allah bizim aşımızda, bizim paralarımızda muhtac tügüldir. Allah Taalânıñ emrine boysunmaq, bu pek büyük bir önemli sualdir. Ve bizler bu ayın Allah Taalânıñ emri olğanı içün oraza ile keçiremiz. Boldı, başqa, başqa yoqtır adamda bir yol. Pek hasta olsa, o zaman bardır mesele. Çoq sağ oluñ, Server bey, biznen bağlanğanıñız içün. Allah Taalâ bütün bizim tutqan orazalarımıznı, yapqan ve yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı qabul ve maqbul eylesin. Amin, ya Rabbim Allahım, Allah razı olsun. Sayğılı teleseyirciler, şimdi biz Seyitler köyüniñ mollasınen Server Temirkalâyevnen bağlanıp subetleştik, amma yazıqlar olsun, vaqtımız bitmekte ve siznen sağlıqlaşmaq mecburiyetteyim. Allah Taalâ tezden, bir qaç daqqalardan iftar vaqıtları başlaycaq, dualarımıznı etip, ağızlarımıznı açıp, Allahqa şükürler eteyik bu künümizge. Bu kün biz yaşaymız, bu kün içerisinde iman saibimiz, bu künü içerisinde oraza tutqanlardan eymiz ve bu künü aş-suv olğan insanlardan olamız. Buğa episine şükürler bildireyik Allahu Teala. Ve yarın saat on sekizde kene de Ramazan bereketi programmasına sizni davet etem, elliklerde körüşeyik.